Иишэмнай гоёхон. Средний школын һурагшад, альгаа ташагты. За, мүнөө тайзан дээрэ хараад байгаарай. Буряад арадай онтохон, культурно-образовательный центр «Амар мэндэ». Ну, пока собирается, Очирова Дарима, хаана байнаб? Бии гү? Культурно-образовательный центр «Амар мэндэ». Тэнэ болоо дефиле, коллекция Эмээл Хазаровны гэжэ Хяагтын аймагай бэлдэжэ байгты. Ага, пошли. Хатан абгай дүтынгөө нэгэ айлай 6 наһатай Дамдин хүбүүе туһамаршан болгожо абаад, ехэ хүхюутэй, малгай дүүрэн маһатарша, эдеэлхэ сагынь боложо, бурьялан урдажа байгаа горхоной эрьедэ эдеэ хоолоо хунхан тогоон соогоо бэлдэхэнь энэ. Эдеэ хоолоо шаная даа. Мяхаяа бэлдэе даа, хабһамнай байна, можомнай байна. Эдеэгээ шанажа эдеэлэе даа. Ой, амамни хаташаба болоо. Бишни холхоон баяагайда ошожо, аарса амсаад ерэхэмни. Шимни мяха шүлөө хаража һуугаарай, за гү? Зэ. Зэ. Ой. Ой, ташаамни хаташаба даа. Тэргээр ябахада шэгнээд надаял, тэрээнтэй ябахада тэбэреэд надаял. Жэргээр ябахада шашаганаад залхуутай, шамтаяа ябахада шэмхээд залхуутай. Тиин хатан абгайн ябахатай сасуу нэгэ томо гэгшын хара нохой ерээд, үнэрдэн байһаар тогоон соохи уусыень зуугаад ябашаба. Тэрэ Дамдин хүбүүмнай һууриһаашье оройдоошье хүдэлнэгүй. Энэ үедэ хатан абгай хатуу айраг уугаад, нилээд хүхюутэй болонхой юм ерэнэ. Хагдаа хүнхэрөө байхал байгаа. Хүнүүд хэлэдэггүйл үгы лэ гү, ханилжал хоюулаа һуухал һэм даа. Зэ, тэрэшье тэрэ, тэхэшье ямаан. Зэ, мяха шүлэмнай одоол болоһон байха даа. Ама хүрэе даа. Ой, алин бэ тэрэ уусамнай, алин бэ тэрэ мяхамнай? Шай хайшаа хараад һуугаабши? Тан шэнги томоһоо томо хара нохой уусыетнай зуугаад ябашоо һэн. Тээ тэрэ горхоной саада эрьедэ гараад, мяхыетнай забаржа хэбтэнэ. Шамай танда харажал һуунаа хэлэнэб. Ямар муухай майдаг хүбүүн гээшэб. Дала дүрыешни сохижо юм байна. Тогоотой мяха хараад һуугаарай гэжэ та хэлээ бэшэ гүт? Би харажал һуугаалби даа. Абгай, намайе үшөө юун хэбэ гээшэбта? Ямар муухай хүбүүтэй ушарба гээшэб. Амандаа адуутай, хэлэнтэй хэдэртэй. Иимэ хүбүүд хаана байгаа юм бэ? Үгы, таанар бултадаа хуу намтай харажал һуугаал бэшэлта. Зэ, мүнөө буулшан хабаадагшад, дефиле «Коллекция Эмэл Хазаровны», Хяагтын аймаг, Ара-Алсагатайский СДК. Халуун альга ташалгаар угтая.